Añí yó bála así de. Allaye aná báiye, maácca abe adde, Nur Muhammode hotá, mul hotá hoói félaiye. Añí duiyór hotá nigún cóu annai loi ene hoóbolla sai. Toi ki hoóidde, en hoilé, añára Ruáingga hotá ma mutallek añára ARSES, fañssúa lofzó loiyóne ARSES goi banaiyé diya. Ar endilla gorí dánor sóra diyé de ibá bazáiya, kéna gorí harón mikká asé diya. Mikká no de, ar lukuiyó, lalor ga lal, ailor ga ail, oloidder ga oloidda, endilla síkra gorí raikké diya. Añárar lukuwa. Onora buzíba buli acá gorí. Ki buli hoilé, añáráre attú ze, eddúr foijjonto luku di, eddúr foijjonto dánor sórar giya di, addainna luku unore dola doilla gorí félai. ARSES ar hoiyéne uggúa giya tuliyéne name kengoré baadi uggúa. Onora beggún take care. Añára ARSES ibá loi, maácca tará, añára dhoóñr nama ókkole, beggúne e fañssúa lofzó loi, RSPS aiccíl uti, e RSPS or mazé borti ói, e Mohibullah uddá loi, ICC foijjonto mamala tulí diyum, añára no ne de. Te onora e foijjonto duniyair kuthor mazé e ziyán niki mamala tulí faijjé, yíanor mazé onora kúci ne naraz de? Toi incállah, añárar mamala yá nike aigiyói, dháke dháke aigiyói. Añárar mamala dháke dháke aigiyói incállah. Onora acá goró, añárar nizor decót, nizor rail loi, nizor altubi loi, nizor decór mazé, nizor otónot añára zaigói faijjum. Acá ummait añára yó gorír, onora goró né de? Toi hañsé aigiyói. Toi ar Bangladecóre añára házar házar aiccíl uti, ehóno welcome, age yó welcome, zonogonor uddá welcome. Ar duniyaittú Bangladecóre muúmor fisarore, muúntu óiyone, duniyair uddá mili, duniyair loi miliyone, Bangladecóttu muúntu boniyone, añáráre repatriation goríbo buli añí acá ummait gorí, onora goró né de? Eddúr de añár, assalamu alaikum.